Rang 2, Am 2, An Clog. Seo é an clog. Feiceann muid an lámh bheag. Taispeánann sé seo dúinn cén uair atá ann. Tá lámh fhada freisin. Taispeánann sé sin dúinn cé mhéad nóiméad atá ann. Tá an lámh bheag seo ag 1 agus an lámh mhór ag 12, mar sin tá sé 1 a chlog. Bogann an lámh mhór an bealach ar fad timpeall an chlog gach uair a chloig. Anois, tá sé 2 a chlog. Nuair a bhogann an lámh mhór an bealach ar fad timpeall an chlog, tá uair a chloig caite. Tá 60 nóiméad in uair a chloig. Tógann sé 60 nóiméad nó uair a chloig don lámh fhada dul an bealach ar fad timpeall an chlog. Chuaigh an lámh fhada an bealach ar fad timpeall an chlog, tógann sé sin 60 nóiméad nó uair a chloig. Anois, tá sé 3 a chlog. Nuair a bhogann an lámh mhór síos go dtí 6, deir muid go bhfuil sé ag a leathuair tar éis. Tá sé leathuair tar éis 1 anois ar an gclog seo. D'imigh an lámh fhada leathbhealach timpeall an chlog. Tá sé cosúil le leathphíotsa. Tá 30 nóiméad i leathuair a chloig. Tá 60 nóiméad in uair a chloig iomlán agus leath de sin 30 nóiméad i leathuair a chloig. Nuair atá an lámh fhada ag 3, deir muid ceathrú tar éis. Ar an gclog seo tá sé ceathrú tar éis 2. Nuair atá an lámh fhada ag 9, deir muid ceathrú chun. Ar an gclog seo tá sé ceathrú chun 3. Níl sé 3 a chlog go fóill, tá sé ceathrú chun 3. Feiceann muid ar an bpátrún. 1 a chlog, ceathrú tar éis 1, leathuair tar éis 1, ceathrú chun 2, 2 a chlog, ceathrú tar éis 2, leathuair tar éis 2, ceathrú chun 3, 3 a chlog, ceathrú tar éis 3, leathuair tar éis 3, ceathrú chun 4, 4 a chlog, ceathrú tar éis 4, leathuair tar éis 4, ceathrú chun 5 agus 5 a chlog, ceathrú tar éis 5, leathuair tar éis 5, ceathrú chun 6, 6 a chlog, ceathrú tar éis 6, leathuair tar éis 6, ceathrú chun 7, 7 a chlog, ceathrú tar éis 7, leathuair tar éis 7, ceathrú chun 8, 8 a chlog, ceathrú tar éis 8, leathuair tar éis 8, ceathrú chun 9, 9 a chlog, ceathrú tar éis 9, leathuair tar éis 9, ceathrú chun 10, 10 a chlog. Ceathrú tar éis 10, leathuair tar éis 10, ceathrú chun 11, 11 a chlog. Ceathrú tar éis 11, leathuair tar éis 11, ceathrú chun 12, 12 a chlog. Ceathrú tar éis 12, leathuair tar éis 12, ceathrú chun 1 agus ar ais go dtí 1 a chlog. Dúisím ar a 7 a chlog ar maidin. Má tá sé anois a 7 a chlog ar maidin, cén t-am a bheidh ann i gceann uair a chloig? Samhlaigh gur dhúisigh tú uair a chloig luath trí thimpist, cén t-am a bhí ann uair a chloig roimh a 7 a chlog? Buaileann clog na scoile ar a leathuair tar éis a 8. Cé mhéad ama a bhí agat ón uair a dhúisigh tú ag a 7 a chlog go dtí gur bhuail clog na scoile ag a leathuair tar éis a 8? Má tá sé anois leathuair tar éis a 8 agus beidh lón agat i gceann 3 uair a chloig, cén t-am a bheidh lón agat? Críochnaíonn an scoil ar a ceathrú tar éis a 2. Tá traenáil peile agat leathuair a chloig tar éis am scoile. Cén t-am a thosaíonn traenáil? Beidh an traenáil ar siúl ar feadh uair a chloig. Cén t-am a bheidh an traenáil thart? Bíonn dinnéar agam ar a ceathrú chun a sé. Beidh tú i do shuí ag an mbord ar feadh 30 nóiméad. Cén t-am a bheidh an dinnéar críochnaithe? Téann tú a chodladh 2 uair a chloig tar éis dinnéir. Cén t-am a théann tú a chodladh? Seo anois iad na freagraí. Clog digiteach. Taispeánann clog digiteach an t-am dúinn leis na huaireanta ar dtús agus ansin na nóiméid. Ar an gclog seo ar thaobh na n-uaireanta tá 0, 7 agus ar thaobh na nóiméad tá 0, 0. Ciallaíonn sé sin go bhfuil sé 7 a chlog. Deir sé 7:30 ar an gclog seo. Sin 30 nóiméad tar éis a 7. Tá fhios againn cheana féin go bhfuil 30 nóiméad i leathuair a chloig. Mar sin, is féidir linn leathuair tar éis a 7 a rá, nó díreach 7:30.